Basoga baino, Baba TV, Baba TV, TV ey'Obwakyabazinga. Tusangaire mwena mwena abali kugibona, mwebale inho okuba nga mugyekuumiireku, era abantu ababise mu mwaka omukaire mwebale kugubitamu, era twabendeza n'omuyaka gube mukalamu inho. Baba TV programu yayo yebeeta wuuno owaife netuuse omwanduzi Kifubangawo Michael ninze ndiwo. Programu wuuno owaife yetukuleetera ebikonge Busoga yeeva okutuuka yekanga n'enda waayo okutukobera kuuku obuvo bwaibwe n'obwiro ye baatambulanga batya ife einhuma eyo nga batuuse ku kaniino baatanga mu maani ki bwe gwatukanga ku museetwe baakolanga batya. Programu wuuno owaife batukobera bwe baayagananga aghali akaserengeto beegenderezanga batya. Era wuuno owaife olunaku olwaleero atukunguudhiiza yatutuusa eno e Bugiri. Era yetuusa e Bugiri tuli mu luya olwa Dokita Muhammad Ali Mubarak Kisubi ali wano edhukira nga dokita nti ali ni PhD, ali ni masters ibiri, ali ni bachelors, musomi mwevu mukenkufu ate nga akoze emirimu egy'amaani. Dokita Muhammad Ali Mubarak Kisubi lamusaaku abali kubona Baba TV. Banaife mwena mwena abateze Baba TV, nina eisanhu inho okuba olwaleero nga bankyaziiza ku Baba TV, era ndi kubasabira nga mbendeza birungi byereere mu mwaka guno ogw'enkumi ebiri n'eikumi n'omwenda gwe tutandiise. Kansubire nti byonabyona biidha kuba birungi. Ssebo mwebale kunkyaza ku Baba TV. Aha. Tandika akobera abantu dokita. Ozaalibwa mu kika kya bayise ki? Ye amaiwa oganagagha eyakuzaala naani? Ye watandika okutegera wali ku kyalo ki? Mwaligha ene ghano mwaligha? Nsangaire inho abazaire bange baakulira ghano ghene ghe tuli e ndifa kulya e Bugiri mu disitulikiti y'e Bugiri nga baaba wange omugenzi Haji Aminsi Kisubi ghano gh'ava, musaadha mwiseigaga. Baaba we yali mwiseigaga, maama we Kagoya mwise wa Kooli. Maama ye mwise wa Mwena, yena tibamuzaala ghala inho, bamuzaala ghano kumpi ghano Lwaba ghano. Kati ghano ghe banzaalira era ghe nkuliire. Lwaba kiri luuyi ki agho? Lwaba kiri amanga ghano oluva ku ndifa kulya ng'oira ku Lwaba. Lwaba. Ekikoba Haji Aminsi yatolera kumpi agho. Kumpi agho. Anti ebyeira bityo bwe byalinganga nga tibatambula ngendo ndeeyi. Kale amaigo oganaga agho. Mpola mpola. Okutandika otegeera era wali ghano wene ghano wetuli. Okutandika okutegeera kwene nali ghano kubanga okuva irala mu buto nasomera ghano namala ni primary. Bakutwala okusoma kuviira ghano wene. Dokita Muhammad Ali Mubarak Kisubi owa PhD okusoma yakutandikira ghene ghano Bugiri ndifa kulye. Nasooka nasomera ku eisomero lyali Naminagwe mu primary wano. Naminagwe primary wano. Primary wano. Era kikwewuunyisa nti eyali headmaster wange Naminagwe Haji Musamena. Neyampa omukyala gwenina ye. Kabiri. Headmaster wange mwene mu P1. Eyali headmaster wo mu P1. Neyakuwa omukyala gwena ye. Otabanga mu P1 n'omukyala yali asoma P1 ebiseera. Ate ekikusesa bwe twali abato n'omukyala ono twakolaku akabaga nga nze ninze omwami nga naye omukyala, aye nga titwidhi nti bino bijja kubaawo. Nga timwidhi nga binaabaawo. Mwezaaninkirizaku awo Twezaaninkirizaku aye nga kabiri titwidhi Katonda mwene kyategeka. Era minyagwa awo wamalawo omwaka mulala. Namalawo omwaka mulala. Kati ekyali n'obuzibu, onamina gwe nali wa luberyeberye. Wasinga. Baba wange yakaati awe tibasomesa bulungi, ozira bw'oba waki? Bw'oba luberyeberye. Yankyusa yantwala e Bugiri Primary. Naja mu P2 e Bugiri Primary. N'aba wa kusatu yakaati aha. Awo niyo yagaine endasabigu. Awo mwidha kuvuganya bulungi. E Bugiri Primary headmaster ebiseera ebyo yali nani? Omwami baali omwami Hayazika, aliyo n'omwami owundi. Bakyusa, bajja nga tibakyusa. Eriyo bw'oidhukiraku kuba batandika nabo primary 2 e Bugiri Primary. Osobola okulowooza nti oba bakaaliwo oba baamala baakoma nga bajja. Eriyo mikwano gyange, eriyo n'omusawo mwene ankolaku kubanga nze ndiku n'obulwaire obwa kansa. Eriyo omusawo mwene ankolaku, twatyamanga ku desiki ndala e Bugiri Primary. Omusawo akukolaku? Ankolaku buti. Mwasoma e Bugiri Primary. Yena yaliyo nga ye toidhi temberi eyo. Ekitegeeza abantu bamanye nti omuntu muba naye ghano nga mulitandiika. Ekifo eky'okuyomba mukole bwa mikwano, emberi eyo tomanyi oli n'aliba omusawo wa mwine. Era bamweta ani omusawo oyo bamweta ani? Bamweta Dokita Watya Steven. Dokita Watya Steven. Alina Euro. Eurocare Hospital e Eurocare Hospital e Kampala. N'omu abasinga bukugu mu Uganda muno. Wasomera i Bugiri Primary. Primary 2 okutuuka P7. Memali tuvaawo tujje mu Dr. Watio yayinza oba mu Bugiri muno yena. Dr. Watio waluyi lwa Igange. Igange ayi yaita Bugiri Primary. Kubanga baba we yali asomesa Bugiri Primary. Mpegano wova awo Primary 2 3 wamalawo ebibina byona byona Bugiri Primary. Wamalawo byona byona P7 nagimalira awo. Era nakolera P7 nabita P7. Buzibu ki bwoyinza okuba oti abaana twagaana obuzibu mu primary, bwoyinza okuba ayagaana kuku ng'oli mu primary awo paka P7, buzibu ki bwoyinza okuba nga era ovunuka otya? Obuzibu obusooka ghaliwo akagendo okuva gano endifa kulya okutuuka ku Bugiri Primary mailo kumpi 5, mailo 5 oje mailo 5 okwira no mailo ekikoba ng'ova gano watambula gajja mailo 5 P2 kabiri gatambula gaira oba gagwire oba tigagwire awo n'obuzibu bwalinganga ha owa butigo omutambuze emaire namba oti isomero lino akoba ati emisomo gidda kunema ate benda nakubavuga ku olwisi babavuga benda kubavuga bavuga buti ayi nga ife twatambula myaka ejona jona paka ekyo musanvu kutambula bigere kumbe alitambula ebigere ezira idi ngali bani PhD Dr. Muhammad Ali Baraka Kisubi. Okoze ekyo musanvu wabita nakola ekyo musanvu nabita. Bali bampaire okujja Kibuli Senior Secondary. Aye ghali okwagaawo baba wange ng'ayenda mbe musigale muno. Ate yo walaino omwana hajamisi ate ng'essomero eryo nagali ag'omukugu ino. Niwe wali omwana asooka ku hajamisi nga niwe omwigulandage. Mpegaana awo yakuba ati asigala muno yakutwalaga yantwala Namasagali. Namasagali College. Namasagali College. Ow'omuzungu. Grimes. Father Grimes. Oli OB kumbe tiri mananga. Nali wa Father Grimes. Obayo mwaka che wa Father Grimes. Najayo mwaka 1997. 1997. Era ni senior 4, namalira ni senior 6. Namasagali gabayo myaka mukaga Namasagali College. Mpegano oyingira Namasagali College ovuire ndifa kulya. Oli kuingira S1. Wa muzungu. Eriyo okukubaidukira ku bemuyinza okuba nga mwengera nabo mwaka mulala mu 1970 Namasagali College. Namasagali eyo twali kunaava ku lwabaliwo mpegaano olwaleero. Eriyo twali kuno omukyala Rebecca Kadaga. Speaker wa Parliament. Rebecca Etola Kadaga oyo mwalina ye Namasagali College. Twalina ye Namasagali. Aye mubanga eyo toyidi talifuuka speaker. Ye tayidi ng'olifuuka doctor. Mbe yatuyidi. Twali nga tuyidiganibwa yena muiseigaga. Kale nga tugimagana awo. Grimes ogwo afuuse isoloza abaiseigaga bakunganire Namasagali. Nani awo ndi yaliyo ni balanga abandi. Yaliyo omwami mulala bamweta Professor Waswa Balunwa. Professor Waswa Balunwa. Yena oyo OB Namasagali College. Twasoma nayo oyo OB wange. Obulamu bwaba butya oyingire Namasagali College ayo ovuire eno Bugiri ndifa kulya oyagaine abantu bangi ino. Namasagali yali eti ebiseera ebyo. Namasagali ino yasolozanga abantu. Ayi yasinga okusoloza abantu abaana abaali ba baba baabwe nga batajiri. Abaana nga baida n'ebintu. Kale nga ife abajanga n'obupengere. Nga mufaanana bundi. Iwe nga ojja nampengere nkalange. Ojja nampengere nkalange. Bale bali kwidha na bintu kamala. Aye kyatuyamba kyali kirala. Ndowooza ne kyansobeza n'okusoma. Kubanga mu kibiina abaalinganga n'ebintu ebingi nga nze mbaswisaako mbasingaku mu kibiina. Kale nga baida bankawa kwati muna tukuweyo soda tukobere ku kanuni kano kale n'aba musomesa awona ira mu group ere ya batajiri bona awe nayegera obutajiri awe nawo wawu yosomye S1 2 3 4 wajikolera gena nakolera 4 awo emizano kijakolanga ku emizano ne kikwewunisa nali mukubi wa bikonde. Emyaka ejo ni Namasagali yatumukire iwe niwe okubanga ebikonde natuka ku national era twali tujja okujja mu Olympics. Oba okubiranga mu level ki? Tuli mu lightweight. Semba yo wali mu lightweight. Aye ngokuba. Nga nti mpula abantu ebikonde. Tukatweza kumanya. Paka lwatuka ku national level. Natuka ku national level. Ate omulembe gwali gwa President Amini naye yayendanga ebyengeri eyo. Twakuba ebikonde bya amaani. Bali bajja kuntwala mu Olympics. Aye twajeyo twatuke Kampala. Omuvuka omulala yantimpula. Nakanti abikonde kambireke gano. Obwaga oli mwesi woti awo. Awo ndi mwesi fwa awo nali omutawaana. Ng'ekikondo kidhi bulungi. N'embiro. Okibona otya abasomi okujja mu byebikonde? Emizaano emizaano mirungi, kubanga emizaano gikutolaku okweraliikira n'okulowooza, waabaawo nga oli musanufu. Ate buli lwojja n'okola ekintu n'osinga kuba ino mu bikonde, ebiro kabiri ofuna n'emikwano. Abaana batajiri ati okubala akwidde kabiri n'ebikonde byona aidi. Era nga nze tonsekeraku, kubanga oidi oti nimwe babege. Era okyali. Ate muzaano kyogundi gwakolanga kwena Masagali? Nali ku omulumusi, twalinga ni long distance, nga maire lumuka kuva Namasagali paka Kamuli n'okwirayo. Nagangulaku emirundi egigera kunganiza. Ng'oli lumuka paka Kamuli n'okwirayo? Ng'ekindegeresa ekyo kulumukanga kujja Bugiri, nali mu primary. Mu primary ng'ota wasolya. Banange bo bagiranga mu mamotoka, kale nga tusigana kungemaku. Mpegano Namasagali wabita S4, S4 akola otya? Nabita S4 bulungi. Wabita S4 bulungi. Najja ku HS. Basomesa ki boibukira kwawo abakusomesa paka ku S4? Abasomesa baali mu bangi. Baali bangi. Abasinga bungi baali bazungu. Ebiseera ebyo byali bya bazungu bangi. Ayi mwalimu n'abandi n'abairugavu. Ayi bo baali batono. Awo wajja ku haya? Najja ku haya. Obwo ku haya okola masomo ki? Ku haya nakola economics, literature ni geography. Literature ni geography. Ni geography. Era nga ndi mukambwe mu subjects ezo. Economics, literature, lero byebeta lege, wakola lege, ng'oli mukambwe mu masomo ago? Nali mukambwe. Baani boidukira begasoma kunabo amasomo ago Namasagali eyo? Abaana abaali mu haya bangi. Aye yaliyo n'abakyala ng'abo bamatembe. Baani abo? Miriam Matembe. Abo baali eyo. Ye n'asoma naye Namasagali. Kyali kikosi, era bulingirira abantu obonerera nti Namasagali yatolayo kubanga omwaka kyokka ovuire ndifa kulya ayo ogemagana bakadaga ba Miriam Matembe ba Waso Balunywa nga bw'obona. Kikoba ndowooza kirungi okutwala omwana asomere ku gaana yagaana abandi be baligemagana nabo. Ate bakusika, ate bakwegesa, ate bakukyusa n'empisa dodene nga n'empisa dodona dashuka. Bwe bava ku bikonde mu S4, ku haya wakola ku muzaano? Haya bajja bankola ekintu ekizibu, banonda okuba Chief Justice. Oidi Namasagali yalinganga n'abapoliisi, n'abalamuzi, n'abarivusi. Kati nze ninze bwalondo kuba Chief Justice. Chief Justice. Ng'omwana yayiza omusango gwona gwona, ninze Ssabalamuzi. Asembayo. Asembayo. Niwe osalawo oba bamukuba embooko. N'okumugoba oluisi. Oba bamugobe. Oba omusango ogwethereire. Obwawula mbwa enfuga eyo ey'abaana okuba nga n'abalikola byona byona, abapoliisi baligemu omwana akoze empisa embi, ate kabiri bwe amutwaleyo omulamuzi. Ogibona otya? Empisa eyo yali nnungi kubanga yatwegesa self discipline. Nga tolina kuba nti musomesa ajja kwidda nkuba eruyi, anvume, akola ati. Aye mwana mwino n'akukoba ati obuzizza omusango kibi. Kale bulijjo omuntu mwino ng'akoba mu ngeri mwaganaye, okoba oti kampuliriseeko. Ni Dr. Muhammad Ali Mubaraka Kisubi ali kukusomesa ati munange enfuga abasomi ge bakolera ku byaibwe, musomi n'aligemu omusango, musomi n'ali kukuwozesa kukusinga, era n'akoba ati ekibonerezo kibe kiti, ojja okweyagaana nga mweze self discipline. Era gwe tulinaye wano endifa kulya buti haya okoze amasomo ago wagabita? Nagabita bulungi, era ninze omu ku baali abasinga ekiseera ekyo okuva e Namasagali. N'omwaka ogwo Namasagali neyasinga okukola mu East Africa amasomero aga private mu East Africa. Mu East Africa yona yona abaana okujja mu university kwaja abaana bangi, tikajjukira mugenda. Mwaja abaana bangi okuva e Namasagali. Okuva e Namasagali. Ate ng'abamu abo abasinga. N'abamu abasinga. Ate nga university eri ndala. Ne university Makerere University. Bakweta obwo ogolo Makerere University. Bajingira mwaka kyawo Makerere University. Makerere University yayingira mwaka 1976. 76. Ovuire ndifa kulya. Wetoloire oti otuuse Makerere University. Ningire university. Oyingire university bakuta mu kusula kisulo ki? Banta mu university hall. Yali kumpi awo ni Katanga awo. University hall. Yegalimu. Aha. Nali mwami. Niyo nali mwami. Eriyo begayagana kunaba abava eruyi nga bona baidi ate nga bali mu university hall. Bali bangi tikaba idukira aye twali n'abanja aye gwendudukira ku yali ku omwami wetu okumu. Profesa yena kati. Okumu, twalina gye, yaliyo n'abantu Olikola kosi yebeeta? Awo mwaka bampa kosi, ekikusasa kya kosi, era ndowooza n'abakale bato bateekwa okukyega. Nze okujja mu Makerere, bampa kosi ya law nga nja kuba wa byamateeka olw'engeri gye nakolamu. Ovuire Namusaga, bakuwa ekosi ya mateeka, law. Aye okubula omuntu akulagirira n'akukobera ekintu. Nze bwe twajja mu kibiina olunaku olwasooka, batuwa ebitabo nga byaga biti. Ebya law. Mujje musome wiki nga mubimazeeku, mwire mukole test esooka. Ebitabo nabigema, nabikola, nabiza gali naka nti odi wiiki esooka babakkiriza okukyusa amasomo, naka nti eno ngiviiremu. Ah, ebitabo ebyaga biti. Ebyagawo me wiiki. Abaliko bosome wiki ndala, omala oire okole test. Nkole test, naka nti ah, Otinze. Tijja Tisobola. Kubisobola. Nabuuza banange nti kosi kyendangu, bakati social work yo mujja kuluya, mwatambula, mwabuuza abantu embeera daabwe. Mwayira. Sente ebyokujja kulya mu Kampala, nva ndifa kulya. Ndikambe omwe. Oh, bona bwe tufuika isa abalamuzi, eyali isa abalamuzi era Musagali College. Mpegano wasalawo otya kankole social work, social administration? Kyenkobye nti okubula akukobera, kubanga enamusagali abasomesa baali bamboiremu ekigambo ky'obulamuzi, era nabankoba nkole law, nteeyo okulonga neyensaba. Kayi kabyotuukeere kayimba baguidinga, gakyusa oti mbu kale abasomi ndowooza bali bakobera kyangu ino okutuuka ku university, oli muyakirira bakuwunza byegandisomye oli bivaaku omulamu oli guvaako, aye nga wamala gagema oti social work gakoba oti njamubita. Nagamba social work nakola, era nkukobera nti omwaka gwaife nze yasinga mu social work omwo. Makerere University. Mu 79 bwe twaqualifyinga. Amagezi gano ajaminsi gava mu baiseiga geno baise bamwena ewo omukaire oli kusinganga buli gantu. Obuuziza ekibuuzo kirungi. Baba waife ye tiyasoma bina byamagezi gano getukobera kwagangere, ate ayasoma bino ebyeidiini, aye yali musaadha muvuzi waki watuleera kuva Mombasa paka kumpi Sudaani yire, ebyo ebiroola ebyo. Aye omwami oyo bwe yakoleranga bakama be bazungu, kati ng'atyama yalingerera bwe bakola, nga gaireka nga ati mwana wange nenda okole wena okole ki, otyame mu ofiisi, tyenda obe nga nze nenda okola otyame mu ofiisi. Aye nga gaira ayira n'ebitabo mu bungo guti abatole amawulire, ebitabo soma. Era nze najja okuva mu primary ng'oluzungu lwendogera oyinza okulowooza nti lwagala ino, aye nga muzeeyi naye akola ki kubyogera. Ate daada wange nga bamwetanga Asumaani Walyendo, yali chief erwaba eyo nga ni chief. Kale bwe nali omuto aka nti baba ono alikunga kusoma, aye nandyezeeku mbeeku chief, kubanga najjanga ewa chief nabona abantu. Baleeta amakoko, ebidyebulo. Nga kintu kindi ino. Amagezi wamawe gava mbega wosinga mu social work, social administration, omaze university ogimala, awo watandika okunoonya omulimu. Ate emirembe egyo gyali gindi, twavanga ku university baidanga tukolera ku interview ku university. Okasoma. Bakukozesa interview nti woba olibise bano wojja okujja omulimu wagufunanga olunaku lwagema ekibaluwa n'omulimu lwogufuna. Oh. Era nga nafuna omulimu. Kiri enaku dhino, kiri enaku dhino. Omulimu ogufunaga? Omulimu ngufuna, bampa bwa personnel officer. Mu ministry? Njire mu Ministry of Health, personnel officer. Mu ministry y'ebyobulamu? Ebyobulamu. Oh, personnel officer. Entebe. Oli kuva ku university. Butereevu. Oli mulenzirenzi, okalina kulowooza byakufuna mukazi, bakutwaire Ministry of Health, personnel officer. Bantuuse Entebe, olunaku olwasooka lwene nga bampa emotoka. Wanje. Anti omukulu w'abakozi bona bona bamuwa. Personnel officer ajja okulira abakozi ministry of Health. Tibakutindira ku motoka nge eri bakutulako eya baba ekirole kyeyavuganga. Kyeyavuganga. Nga kyendidi, aye ne bakaya ati eyo yiyo. Mukobera obulamu bwali bundi. Mukobera. Muganda wange. Nasooka nagiringa. Nga olivuga omala ojenga naye eka yosula. Entwala neka. Okusooka nali nti anti tidira kugivuga. Ate bakuwa emotoka, toibe kuvuga motoka, aye bakubye ati nti yiyo. Bakuwa dereva. Nakuvuganga buli woja. Era dereva oyo namukaa nti muna buli lwetujja onkobera nga tuvuga. Ngeze na ntandika okwega. Aye yena yalimu okutya. Kati ono ghanayega omulimu, kabiri omulimu nze ndaba nzira. Aye nga najja mpola mpola. Ministry of Health eriyo beyaganayo kukwa abakwegeresa emirimu. Yali abakulu abaaliyo. Yaliyo omukulu eyali akulya, babetanga era chief executive officer, bamweta mwami bamweta Lonyi, aye bakairika, aye nga bamubonako n'ebiseera ebyo. Abaami abo ife twayingirira mu ministries, abaali abava mu university nga batono. Abeira abo ba chief baali nga tibajja mu university. Oh, nga kati ife omugigi gwaife n'ogwogusoose okuba ogwaba university. Kale twatuuka omwo ng'olina kwewombeeka wera oli ne diguri, nga wotewombeeka n'owuliriza bale bakukoba, toyinza kwega. Ndibuuzaaku, Haji Amisi eyakuleeteranga ebitabo okusoma, ati nenda okole mu ofiisi, kyenda oba okuvuga bwaloole, yaidhaku ku mu ofiisi toli personal office entebe, ekirooto kye kyatuukira. Obuuziza akabuuzo oli otiwaligo nali nga ni personal officer, Minister ya Internal Affairs. Mpegano muzeeyi akati namugaa nti, "Baba, oiddeko obone ku yenkolera." Muzeeyi yaida mu Internal Affairs nga tuli Crested Tower, floor namba 6. Yaniina yatuuka gale nti nga mu Internal Affairs ogidde abapoliisi, abaserikale bali awo bangi. Bakati, "Muzeeyi, ki?" Ati, "Ah, ndidye gano nenda kubona ku mwana wange." Ati, "Mwana wo ali gano?" Ati, "Ndi n'omwana nga ali kano." "Akola ki?" Ati, "Ah, mirimu nze tuyinza kitegeera, mwaba mwene ni maidi." Ati, "Aye amaina?" Ati, "Amaina ni Kisubi." Ati, "Lindako, Kisubi personnel." Ati, "Yanze byemuli kukoba, aye omwana ni Kisubi Mubaraka n'amaina gago." Ati, "Kale linda kwano katono." Muzeeyi yamutyamya kumbali yale, baida mu office, bakubye saluti. Ati atu ali omwami yaijano Haji Amisi Kisubi muliba nti oyo ni baba wange, balumuka emisindo okumunona. Kati engeri gye bamuleta mu office, ngono omukungu awere emirimu yasooka kati, "Mumpe ku maadi nyweko." Ati, "Mwana gange oli mukalina 6." Oti bwofaanana nti baba nti ofaanana bwotyo bwayenda bwakoba ati okulira abaana bana nti tikulira abo nka n'abazungu n'abaki, kyamusanyusa. Ekikoba gava Ministry of Health, bakwiza Ministry of Internal Affairs. Muherese tiyaida kunkyalira. Ayaida mu Internal Affairs. Internal Affairs ogivaamu uli? Internal Affairs nalimu kwa kaseera, navaamu mwaka tigwidukira bulungi. Oba ojaga? Aa, nvaawo ndirayo mu public service obwo. Public service. Minister of Public Service, nabaidde wa personnel, tukulira omwo, bakuziza nfuse senior personnel. Ofuuse senior personnel officer. Bandiziza mu public service. Kati public service awo wona wona olikola lulirenze okalina kuba mbu nfumbirwe. Awo nali awo nkoze kubanga 79 gwe namala, 81 nafumbirwa. 81 gwe wafumbirwa? Kubanga bankoba nali ni maama wange yafa, mugenzi baabwe Agnes Nawamwena, yajja okutambula ku eyo eyo ku kyalo eyo ebuwaaba eyo. Bwe yatambula ku kyalo yakyala mu maka ogenda kobera yali headmaster wange Haji Musa Mena, yakyala mu maka omwo, yajja yabonaku yabonamu omughala, yalingirira yayogera. Bwe yaireka nga nkoba ati, "Mwana wange, nkuboneire ki omughala, twenda tujje tukyale." Omwala nti, "Mama, tunakyala omuntu gwe ntabonangako?" Ati, "Aa, ole todagana kuba nkukobye mama twali tumutya ino ino." Aga awo 78 awo twaja twasituka twajayo, twavuga obugaali bwaife, twagira gagaali, twatuuka. Akati ani ife gano bana twidye lero kino nikino nikino. Bakulaga omuwala? Ah, baleta omuwala. Ah, nakaba muganda wange yamperekerako nti ate kabira ntuvaawo. Ng'olinze ku muwala ekimyula oba mwetani? Madina Nakanda. Madina Nakanda, ako tiva. Ano tivaawo. Aye tomuwala yena aliringa ku lulenzi. Ah, mulenzi nti awo kyamanako ebibye, aye nze ebyange bityo. Omulenzi akola mu office. Bwe byali bityo. Awo ni akobo tya kanfune omufumbi nkolinga emirimu nga. Baba yaida yatulamusa, awo we twatandikira. Ebiseera ebyo nga mujja mwakyala mwabona mu luya bulungi, tovuire Kampala kuba ndi Kampala nfuna emiyayo egye Kampala. Tojire kwekolakola bintu ebyo, aye ogira ate na muntu timwayanga naku timwogeranga naku kagambo wakati nono. Bamweta Dr. Muhammad Ali Mubaraka Kisubi, era nga idhukira asomye paka Emakerere, afunye omulimo guli kuwoma bukalamu ino. Asaze ati kanfuna omufumbi, tiyatola nkwangulidha Kampala. Be nze gwe banandaga negaife ku kyalo gwe baidhi obulungi empisa gwenda okutwala Madina Nakanda amutwaire. Tuli kuwumulamu katono memale nini tujja kwira Dr. Muhammad Ali Mubarak Kisubi atukobere mirimo kyejindi gye yamala naja nakola nga avuire mu Ministry ya Internal Affairs.